So, kakabsat mga bunsoy, nandito pa rin tayo sa National Museum of Natural History. Ito nasa harap natin ay sperm whale. Sperm whale daw to galing Marinduque. Oh, buto ng sperm whale galing daw ng Marinduque. Laki, no? Balyena pala to, sperm whale. Sa Marinduque daw to nakita. Haba, oh. Galing Marinduque Island daw to. Ayan. Haba niya. Sperm whale daw, galing Marinduque. Yan. Sperm whale siya, galing Marinduque, kakabsat mga bunsoy. Yan. Upload videos lang ha. Upload videos lang. Yan. Kasi mamaya-maya magla-live na rin tayo. Sperm whale, galing Marinduque, kakabsat mga bunsoy. Sperm whale, galing Marinduque. Yan. Bye-bye.